بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي اتق الله ولا تطع الكافرين والمنافقين، إن الله كان عليما حكيما. Báiyain, ibá óilde Suratul Ahzab. Allah subhanahu wa ta'ala nobire hétab goríyaré hoódde ki, ai nobi, tuñí Allalla tokuwa goró, kafer adde munafekin ókkolor etaat nogoijjó, kafer adde munafek ókkolor hotá nomainno, Allalla tokuwa goró, yaáni Allar hotá maniyaré solo. Hámaha Allah subhanahu wa ta'ala híba bicí elomwala ar bicí hékmotwala. واتبع ما يوحى إليك من ربك إن الله كان بما تعملون خبيرا. Ar tuáñr Robor torfóttun tuáñr torof ziín wohí gorá giyé, wohí iínor etteba goró. Hámaha Allah subhanahu wa ta'ala tuáñra ziín amol ókkol gorór, iínoré hóbor rakóiya. Allah híba khabir. وتوكل على الله. Allar uore tawakkul goró. وكفى بالله وكيلا. Allah wokil de, yaáni kafi. Yaáni Allaye, Allar kitab ibár mazé Allaye zeddúr hókum gorér, Allar hotá iíne kafi goró, Allar hotá iíne bos goró. Wohí iínor fisé fisé solo. Wohí Allaye zeddúr hoór, eddúr mani maniyaré solo. ما جعل الله لرجل من قلبين في جوفه وما جعل أزواجكم اللائي تظاهرون منهن أمهاتكم وما جعل أدعياءكم أبناءكم ذلكم قولكم بأفواهكم والله يقول الحق وهو يهدي السبيل. ما جعل الله لرجل من قلبين في جوفه. Honó morotfua, honó manúcor, honó manúcor sínar mazé Allaye diyán kolob gorí node. Honó manúcor sínar mazé Allaye diyán kolobor node, diyán kolob gorí node, diyán dil gorí node. وما جعل أزواجكم اللائي تظاهرون منهن أمهاتكم. Ar ziín tuáñrar bouwain ókkolóre tuáñra zehár gorór, yaáni maa buli hoóiyaré, maa buli hoóiyaré tuáñra ze, tuáñrar bouwaindóre zehár goródde, maa hoódde, iínoré yó honó tuáñrar hákiki maa banai node Allaye. وما جعل أدعياءكم أبناءكم. Ar ziín tuáñrar mubula fuain, tuáñra fuain buli hoór, mubula fuain, iínoré yó Allaye hákiki fuain banai node. ذلكم قولكم بأفواهكم. Iín óiye de tuáñrar mukór hotá. والله يقول الحق وهو يهدي السبيل. Allah subhanahu wa ta'ala hók hotá hoór, Allaye hókkan hoór, ar Allah subhanahu wa ta'ala sabilor uore tuáñrare rasta sída, ekkán sída rasta dahái dir. Allah híba sída rasta dahái dóiya. Allah híbaye tuáñráre e hotá iín ki gorédde? Ekkán sída sábilor uore, ekkán sída rastar uore de asé ki gorédde? Allaye hedayet gorédde. E hotá iín hoóiyaré. ادعوهم لآبائهم. Tuáñra hé fuain híinoré, mubola fuain híinoré, hítarar baf ókkolor nam loiyaré ki goró, dhakó. هو أقسط عند الله. Yián óiye dé Allar hañsé insáf. Fuain híinoré hítarar baf ókkolor nam dóriyaré dhakonnán, bafor nam loiyaré dhakonnán, yián óiye dé Allar hañsé insáf. فإن لم تعلموا آباءهم, zodi tuáñra hítarar baf ókkoloré nozanódde óile, baf honnúa de, yián zodi tuáñrattú elóm nái de óile, nozanódde óile, فإخوانكم في الدين ومواليكم. Fuain híin dinor mazé tuáñrar ki, tuáñrar báiyain ar tuáñrar dustó ókkol. وليس عليكم جناح فيما أخطأتم به. Ar tuáñrar uore tuáñra ziín hóta goríyaré goijjó, tuáñra ziín hóta goríyaré ham goijjó, iínor mazé tuáñrar uore honó muckil nái, tuáñrare híinor mazé honó ekab diya, yáni honó sáza diya no zaibó, ekab diya no zaibó. ولكن ما تعمدت قلوبكم, walakin tuáñrar kolob ókkole ziín taammud goríyaré, kosdó goríyaré, ziín goijjó amol, iínor mazé ki gorá zaibó de, iínor mazé sáza diya zaibó de. وكان الله غفورا رحيما. Allah subhanahu wa ta'ala híba bicí maf goróiya, bicí rahám goróiya, bicí ador goróiya. النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم. Nobi óiye de sobse bicí mumin ókkololla buliyaré aula, akrab, mumin ókkolor nofsóttin aró nobi óiye de, nobi mumin ókkolortin aró, mumin ókkololla buli hítarar nofsóttin aró sobse bicí akrab, hañsé, aula. وأزواجه أمهاتهم, ar nobir azwaj ókkol, nobir bouwain, iín óiye de muminin ókkolor ma. وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله, ar ulul arham, rehemi rishtadar ziín asé, iín óiye de hítarar baaz baazolla buli, hítarar baaz baazolla buliyaré oinno muminin ókkolottin aró akrab, aula, Allar kitabor mazé. والمهاجرين, ar oinno muhajirin ókkolottin aró, oinno muhajirin adde ar oinno muminin ókkolottin aró rehemi rishtadar ziín asé híin hítarar baaz baazolla buliyaré sobse bicí akrab, aula, Allar kitabor mazé. إلا أن تفعلوا إلى أوليائكم معروفا. Illa, zodi, mogor tuáñra ziín dustó ókkol asé, iínor torof zodi tuáñra maruf hísafe tarálloi honókkan bálai goríbolla soódde óile, ehsán goríbolla soódde óile, yián honó muckil nái. كان ذلك في الكتاب مسطورا. Yián óiye de kitabor mazé leikká asé, lekí diya giyé. Tóile báiyain, Allah subhanahu wa ta'ala nobire hétab goríyaré hoódde ki, ai nobi, tuñí Allalla tokuwa goró. Allalla tokuwa goró mani, Allar hotá maniyaré solo. ولا تطع الكافرين والمنافقين. Kafer adde zetará Allar kitab ibáre kufuri gorí diyé, ek kisim e kafer iínor etaat nogoijjó, hítarar hotá nomainno. والمنافقين, Arek kisím óiye dé munafek. Munafek manúic, ze manúic ókkole, ومن الناس من يقول آمنا بالله. Munafek honnúa? Allah subhanahu wa ta'ala munafekor taarif gorér. Munafek honnúa? Manúic ókkolor bútottún kessú manúic, ze manúic ókkole Allar uore iman ainní héen hoór, muké hoór, من يقول, muké hoór, añár Allar uore iman ainní, ar akérotor dinor uore iman ainní, muké hoódde. Allaye hoódde, endilla muké hoódde manúic ín, وما هم بمؤمنين, manúic ín mumen no. Tóile muké iman ainní buli hoór, lekin ham no gorér, amol no gorér, Allar kitabor ettiba no gorér, ettibar mazé nuaiyér. Allaye hoódde iín munafek, munafek manúic, e munafek ókkolor hotá no mainno. Munafeke hoódde hín no mainno, ar kafer ze tará kufuri gorí diye, itarár hotá no mainno. Allalla tokuwa goró, Allar hotá maniyaré solo. إن الله كان عليما حكيما. Hámaká Allah subhanahu wa ta'ala híba óiye dé bicí elóm wala ar bicí hékmot wala. Báiyain, iín Allah subhanahu wa ta'ala cúde bana nobiré hoódde héen no, tamam ummotoré, bani Adamoré, beggúnoré Allaye hétab gorédde hotá yián, zendilla Allah subhanahu wa ta'ala Suratul Arafor cúruttún boyan formaiye, اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم. Tuáñrar Robor torfóttun tuáñrar torof ziín nazel gorá giyé, iínor etteba goró. ولا تتبعوا من دونه أولياء. Tuáñrar Robor torfóttun tuáñrar mikká zibá nazel gorá giyé kitab híba baade oinno kitabor, oinno kiyór etteba no goijjó, oinno kiyóre woli no banaiyó. Oinno uggúa kitabor etteba gorón mani oinno kiyóre woli banon. Allaye hoódde kitab híbar elawa oinno kiyóre woli no banaiyó, oinno kitabor etteba no goijjó, oinno kiyór etteba no goijjó. E Qurán Rob, tuáñrar Robor torfóttun tuáñrar mikká zibá nazel gorá giyé kitab híbar etteba goró. Allaré woli bano. قليلا ما تذكرون. Allaye hoódde tuáñra bicí hom manúic e kitab híbattun tuáñra nosíhot loódde. E kitab híbar etteba goríyaré, وتوكل على الله, Allar uore tawakkul goró. Allaye tawakkul mani, Allaye zeddúr hoór, iínor uore bos gorá. E kitab híbar mazé Allah subhanahu wa ta'ala zeddúr hókum goijjé, iín loiyaré, iínor uore bos gorá. وكفى بالله وكيلا. Allah wokil de, Allah wokil de, yiáne kafi. Tóile báiyain, Allaye onoré añáre hár uggúa insanoré, hár uggúa maincóre Allah subhanahu wa ta'ala hétab gorédde, Allaye añáráre hoódde kitab híbar etteba goríbolla. Kitab híbar mazé Allaye zeddúr hoór, héddúr hókum mani solibólla Allaye añáráre ki gorédde? Añáráre hoódde hotá iín. Te hétolla añára hár uggúa báiyaindóre Allah subhanahu wa ta'ala kitab híbar mazé zeddúr hókum goijjé, Allar ahkam iínoré zani loiyaré, buzí loi, Allar hotá iínoré, iín loi nizor koloboré toskiya goríyaré Allar rozamondi hásil goríbolla Allaye añáráre toufik douk. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.